zoo na, nyob zoo rau txhua leej na. Sov sov thiab tsis muaj tsis ua thiab ces qhia me ntsis uas intro los yog uas txiav movie na, txiav ntawm lub hauv paus yom, nej xav txiav kom zoo nkauj na yom, ces nej ho tsis paub txiav. Yog leej twg ho paub paub no ces tawm hauv no pais na, tsis cas npe yuav los saib lawm tau. Qhia phwm rau cov uas tsis paub na. Ces uas ua ntej no yuav tso me ntsis rau peb saib yom, tab sis mas kuv muab daim duab no tshem pais tso. Kuv yuav tso ib daim uas kuv txiav tau rau nej saib yom. Yog leej twg nyiam no los mam li los saib hauv no mam li xyaum txiav na, yog leej twg tsis nyiam yuav txiav no los tsis cas npe yuav los los tau. Ces kuv kuj txiav tau rau no thiab yom, tab sis mas kuv mam li coj nej mus saib saib zoo li cas na. Yog leej twg nyiam no mam li nkag los kawm na, leej twg tsis nyiam tsis los los tau tsis ua cas. Zoo li no na, leej twg ho nyiam raug no los mam li ua saib pais ntxiv yom, leej twg tsis nyiam no los tsis ua cas, tawm pais los tsis ua cas na. Ho ua phwm rau hauv YouTube no nej ho tau saib yom, tias cov ho nyiam kawm no los mam li kawm, tsis nyiam kawm los tsis ua cas. Ces thiab no peb yuav nkag pais ua na, ces peb yuav nkag rau, peb mus ua yom, peb yuav nkag mus, peb yuav nkag mus rau no na, peb tib taum rau. Ces thaum no na, thaum no yom, peb yuav nkag mus rau saum lub no na yom, peb yuav nkag mus rau lub no na, lub saum no kiag, lub no na, lub sau puag saum ua nkaus video saum na. Zoo no yom, ces kuv kuj pais download tau thiab, mus download tau thiab ces nws nyob rau lub no na. Kuv npas thwm sau, kuv sau tias lub green no, lub green no na. Ces peb nkag pais. Nej cov saib kuj saib thiab yom, thiab nej ho tsis paub no los kuv mam li uas pais qhia download uas txog ntawm cov nej yuav txiav na yom. Ib co kuj paub pom pom thiab tab sis mas tsis paub download tias download lub npe zoo li cas na. Ces nej ua sib ntaus saib. Ntawm no yom, ces kuv yuav lwaj lub twg los tau. Kuv kuj muaj thiab, kuv kuj muaj lub no thiab. Ib, ob, peb, muaj ntau ntau na, hauv no los yog tag nrho. Hauv no yog tag nrho na, yog tag nrho cov no. Ces tam sim no yom, kuv yuav nkag mus ces kuv yuav nkag rau no na, nkag no rau lub no rau nej saib. Ces tau yom, ces peb yuav taum rau puag saum no, peb yuav taum rau puag saum cag kaum no na, puag saum tus no na. Ces thaum no na, thaum no tau li no yom. Thaum txim qhov no kuv kuj ke thiab ces muab qhov no lwm tso. Cov no cov puas tab yom, ces kuv tsis nco qab muab lwm thiab ces peb nkag tuaj mus rau no ces nws thiaj zoo no na. Ces tas na, tas ces peb mus sau ntawv na, peb mus sau ntawv. Nej sau tias uas Hmoob no yom, nej sau Hmoob no los yeej tau na. Hmoob movie no na. Nej sau li no na. Nej sau li cas los tau nyob ntawm nej siab nyiam na yom. Ces peb yuav rub kom loj loj peb thiaj pom tseeb, ces peb yuav nkag mus rau ntawm cov ntawv yom, peb ua kom cov ntawv loj na, ces peb nkag mus rau ntawm no. Peb nkag mus rau ntawm no na. Ces cov ntawv no yuav muaj ntau ntau rau peb xaiv yom, tab sis kuv yuav xaiv mus rau ntawm no. Kuv yuav xaiv rau kab no xwb. Ho nej, nej xaiv rau cov saum no los tau na. Ho kuv xaiv rau kab no. Thaum zoo no na, thaum zoo no ces nws uas peb yuav nkag pais tshiab yom, peb yuav nkag mus. Ces nws twb tau no na, ces peb yuav nkag mus yom, peb yuav nkag mus rau lub ntawm no. Peb yuav nkag mus rau lub no na. Lub no na. Peb muab swb na, peb mus swb txog pob hauv no yom, nej mam li swb nej cov, cov nej ua zuj zus los mus cov nej yuav tsum pom. Ces nws zoo no na, nws zoo no. Ces peb yuav nkag mus na. Cov no yog cov sij hawm na. Nej tsis tau paub no los cov no yog cov sij hawm. Cov sij hawm peb ua kom ceev kom qeeb qeeb na. Ces peb swb rau tom no ces nws qeeb zog, pob tom no ces haj yam qeeb na. Peb swb rau qhov nrawv nrawv ces nws nrawv nrawv na. Ces peb nkag mus kiag. Ces tau no na. Ces peb sau tias Hmoob Movie no los yog peb sau ntxiv thiab na. Peb sau ntxiv, peb sau tos tom no mus yom, sau tos qhov no ib tau. Nej sau tias ua subscribe no na. Subscribe. Zoo na, subscribe, like na. Ces nej muab rub kom loj loj thiab, nej rub kom loj loj no. Ces nej nkag mus rau qhov puag ta kuv hais na, kuv mus xaiv ntawv dua. Ces ok, tau no na. Ces peb yuav nkag mus rau ntawm no dua xwb na, peb nkag mus rau li qhov qub nkaus xwb, tib qho xwb na. Ok, ces tam sim no peb yuav nkag mus lwm cov niag ua cov green puag ta kuv hais ntawd na yom, cov ntaub ntsuab ntsuab ntawd dua. Peb nkag mus rau qhov qub no ib yam nkaus, peb nkag mus rau ntawm no na. Ces peb yuav nkag mus nrhiav ces peb nkag mus rau pog saum no na. Peb nkag rau pog saum lub no, yog lub no na. Peb nkag mus, ces yuav pom dua yom, yuav pom qhov tias kuv hais tias green no dua. Qhov no nyob ntawm nej sau li cas los tau na, tab sis kuv muab npas thws tias green no. Ces tam sim no yom, ces zoo li no na, ces peb yuav nkag mus rau ntawm, peb yuav nkag mus rau ntawm, thiab no peb yuav los xaiv ntawm no na, peb yuav los xaiv rau lub no, lub no na. Ok, ces tau. Peb yuav muab daim no yom, peb yuav muab daim no rub kom nws loj loj yom, kom pom uas loj loj mus nkaus li lub no na, mus nkaus li lub dub dub no na, ces nws thiaj pom zoo nkauj. Yog peb tsis rub no ces nws pom me me ces yuav tsis zoo saib na, peb yuav rub kom nws pom loj loj na. Ces peb yuav rub kom nws pom loj loj kawg nkaus no. Ces thaum peb pom no yom, peb xav kom uas cov ntawv ntsuab ntsuab ntawm no los yog uas cov ntsuab ntsuab ntawm no, cov ntsuab ntsuab ntawm no pawv no ces peb yuav nkag mus no na. Peb yuav swb li no, peb yuav swb cov ntawm no. Ces peb nkag mus rau ntawm uas tus me nyuam Hmoob no yom, peb nkag rau tus me nyuam Hmoob no. Ok, ces peb muab kab ntawm no na, peb muab kab ntawm no tua tod na. Peb muab kab daj daj ntawm no tua. Peb muab kab daj daj ntawm no tua mus tod na, peb muab tua mus tod. Ok, ces tau yom, tau lawm na thiab no. Ces peb nkag mus saib kiag, peb nkag mus saib zoo li cas na. Ces nws zoo no na, nws zoo no. Ces nws kuj tsis tau pom zoo thiab ces peb ua no na. Peb yuav muab no yom, ces peb muab kab ntawv no swb no na, peb muab swb no, peb muab swb no na. Kab no peb muab swb tom ntej no thiab. Ok, ces qhov no yom peb muab swb thiab, peb muab swb li no xwb na. Peb muab swb no ces nws yuav haum lawm na, ces peb mam kho kom zoo xwb na. Ok, ces ntshe nws ntev thiab ces peb rov qab mus kho dua. Ces muab cov sij cov no yom, ces peb ua no, ces rub kab ntawv no kom luv zog. Zoo no, saib dua. Ok, li no na, peb kom qeeb zog no tau. Peb nkag mus rau ntawm no yom, peb ua no thiab na, xaiv cov sij hawm. Ok, tau na, tau na thiab no. Ces peb rub kom nws ntev zog yom, rub kom nws ntev no, yog nej xav ua kom nws rov qab los tom los na, ces kuv mam qhia nej ua. Ok, zoo no na. Ces txog qhov no na, txog qhov no na, ces nej xav ua kom nws rov qab los no ces nej rov qab nkag mus rau ntawm lub no, los yog nej nkag rau kab ntawv ntsuab no los yeej tau. Ces nej mus tos rau lub ntawm no na, nej mus nkag rau ntawm no, nkag rau lub muaj peb teev ntawm no na, lub muaj peb teev uas kuv mam mus, lub muaj peb teev no na, lub muaj peb teev ntawm no, nej mus tos ib teg rau. Ces thaum zoo no na ces nej yuav tau mus rau lub kawg nkaus no, lub thib peb hauv no kiag na, lub ntawm no kiag, lub ntawm no kiag na. Ces yuav pom ib kab sab hauv thiab yom, ces peb muab swb mus lawm tod, peb muab swb no na, peb muab swb no. Nws swb tsis tau yom, nws swb tsis tau ces peb muab lwm pov tseg. Peb muab lwm pov tseg peb mam li mus, peb rov qab nkag tshiab mus. Peb rov qab nkag tshiab li kuv puas tab qhia ntawm na, mus xaiv dua na, mus xaiv dua. Ces peb rov qab nkag dua. Ces thaum zoo no na ces peb mam nkag mus ua kom nws rov qab los na yom, ces peb ua txawv peb cov no swb. Ces mus txog ntawm lub no na. Nej saib zoo, nej saib zoo kuv qhia ces nej nkag siab na. Mus rau ntawm lub no, peb nkag rau lub no na. Ces peb tau ib teg rau ntawm no yom, peb tau ib teg rau ntawm no, ntawm lub no kiag. Ok, thiab no nej saib kuv tso na, ces nws rov qab los tom no. Ces nws los lawm na. Ces zoo no, thaum zoo li no no ces peb nkag mus, peb nkag mus muab rub kom loj loj na, rub kom loj li puas tab kuv qhia ntawd. Peb muab rub kom loj loj li puas tab kuv qhia na, rub kom nws loj kiag no ntag. Ces thiab no peb nkag rau ntawm tus me nyuam Hmoob no da, ua kom pawv cov ntawv ntsuab ntawd na. Ok, ces zoo na. Ces thaum zoo no na, peb yom, peb tso me ntsis tso. Zoo no na. Thaum nws zoo no ok, ok na. Ces ok, ces peb txog qhov no yom, peb kab uas xiav xiav no, peb kab uas lub ntsuab na, peb yuav muab nws txiav kiag kom peb au li qhov no na. Peb au li qhov nws los no xwb, peb taum rau kab no. Ces peb yuav taum rau ntawm tus txiab no yom, peb yuav taum rau tus txiab ntawm no na. Tus txiab no, ces peb muab txiav pov tseg. Peb tsis xav yuav ntu tom uas xub xub thawj yom, ces peb muab txiav pov tseg na. Qhov no kuv tsis qhia tab sis nej paub thiab, ces peb nkag rau ntu no na. Yog peb nkag rau rab no ces txiav tom ntu qub qab lawm, yog rab no no ces nws txiav ntawm xub xub thawj na. Peb nkag pais. Ok, ces nws twb txiav tau lawm na. Ces saib os, saib os, kuv tso lawm. Ok, ces qhov no na, ces nej xav kom uas kab ntawv ntawm no nws pom lawv qab kiag mus lawm tod na yom, ces peb taum rau kab ntawv ib teg. Ces peb mus swb rau cov no na, peb mus swb rau kab thib peb ntawm no, kab thib peb no na, peb swb rau kab no, peb nkag rau hauv kab no na. Ces peb yuav swb cov no los zoo li puas tab kuv qhia ntawd yom, tab sis lub no yog lub txawv lawm. Peb yuav no na, ces peb nkag mus ok lawm. Ces saib kuv tso ib tib ntxiv os. Ok, yuav no na. Saib seb qhov nram qab no puas tau ok. Thov txim na, puas tab no los kuj hu xov tooj los me ntsis thiab yom. Ces peb rov qab mus tos. Ces yuav no na, peb rub kab ntawv no kom tom ntej me ntsis no ces nws haum kiag na. Nws haum kiag. Saib zoo, saib kuv rov qab tso lawm. Nws kuj tsis tau ok heev thiab, tsis tau ok heev thiab. Nws tsis tau ok thiab ces peb rov qab nkag dua ib thib ntxiv na. Peb rov qab nkag mus ua ntxiv. Los yog peb kab ntawv no peb muab rub kom nws qeb zog no yom, kuv tsis tshua nyiam siab thiab ces no. Ces saib na. Kab ntawv na, kab ntawv no ces, thov txim na, lawv kuj hu hu tuaj thiab ces kuj qhab me ntsis lawm, tab sis mas yuav tsum tau siab ntev xwb. Ces qhov no na, qhov no ces peb yuav nkag mus rau ntawm no, peb mus xaiv cov sij hawm no kom nws luv me ntsis. Ok na, no na, saib seb puas tau haum na. Kab ntawv no muab swb tom ntej tom no thiab, saib nws puas haum thiab no. Nws haum na, nws haum, kuv tso kiag nram paus tuaj na. Nej saib zoo, ces saib zoo li cas na. Ok, nws haum na, nws haum na. Ces kuv yuav qhia li no xwb yom, ces qhov no kuv yuav muab lwm pov tseg. Ces nej mam li ho ua mus ntxiv, nej twb nkag siab ces nej ho ua mus ntxiv saib ua li cas. Ces peb yuav los kawm li no xwb yom. Yog nej ho tsis tau paub ntawd los nej sau ntawv tuaj kuv mam qhia nej mus download uas cov ntsuab ntsuab, cov ntaub ntsuab no yom, coj los ua pub rau nej tau kawm, nej tau ua xyaum mus ntxiv thiab, seb ho zoo li cas na. Cov nej uas saib kuv daim no yog nej ho xom cai no los nej ho nkag mus saib, cov nej comment tuaj rau kuv ces kuv mam li qhia rau nej mus download hauv lub YouTube yom. Ces li ntawd xwb na. Ces thov tsaug ntau rau nej ib tsoom los saib kuv zaj video ntawm no thiab. Thov tsaug.